fel Nel a fi a Ryan yn adeiladu cestyn tywod yn Aberystwyth, no. Gwych. Reit o, ganwn ni'r enyn cyntaf. Lle di roed ar y sgrin sydyn? Sorry? Distewr canslau presenoldeb Crist yn dilyn yr adnodau o Psalm 42 o'n i ganu. Canwch efo fi. Distewr canslau presenoldeb Crist, y sanctau fi'n presenoldeb di efo ni yma. Siarad efo ni ar drwy'r cyffwrdd ni efo yma. Tynnu'n agos at y ti dy hun. Gad i ni deimlo bod ni'n gwybod bod ni'n saff. Oherwydd bod ti yn graig gyda'n sefyll ar ni. Yn cyflwyno hunain a'n chwedfaen ti yn enw o'r ymddigion ti Iesu Grist. Amen. Tudur. Bore da. Wel, rhyw dan yn mynd i bod y ffordd yma. Mae Gwanwyn wedi cyrraedd yn ôl, de. Mae'n gwneud bod yma da iawn. Mae'n groeso naturiol i Dr Nathan Munday ato ni am y tro cyntaf. Felly cael anfon mwy amdano yn ma'n siŵr. A dyn ni cael gasel ei gyfer o'i gwrdd o camau hefyd yn eglwys y Ffristau yn ei fawl am ei amddiffyn. Edrych ymlaen i ysgrifennu'r bore yma a'r pan yma. Felly mae heno, mae Angor, mae'n dechrau yn Gracestown mewn safle newydd, lleoliad newydd, Reach Centre Gracestown. A wedyn yn ei parcio ddymil yn y canolfan Honda. Os da chi eisiau hanner awr wedi 5 heno. A wedyn ewch i gyfnodi os da chi o chi a di mwynhau.
Gwrgweddi, nos fory am 17, a wedyn yn fawn wrthnos nesaf Sul efo hwni Alun a mae llamas di'r plant a mae'n ei gais I rywun os allan nhw helpu. Sy'n rhaid wneud I byd jyst eistedd efo plant wrth y gwrdd crefftau ac mae pethau'n I baratoi. Ond mae'n un o'r ddau wrth I dod a wedyn mae'n siarad os allan nhw helpu os oes rwy'n yn tîm yn helpu. A wedyn wrth naturiol Alun sydd wrthi gorau sydd nesaf ac yn y pnawn, mae'n ei gynnu yn y pnawn Oedfa gynnu. Felly, dewch yn naturiol I ymuno efo ni. Dyna ni fi'n credu, ac un o'r chi, da chi'n derbyn o ar y cariadau ar e-bost, a mae'n, os da chi isio gwybod mwy help naturiol, dys yn taflenni hefyd yn ddod. Felly, os da chi'n meddwl bod e'n rhywbeth wedi anghofio, os da chi'n cofio, dowch I ddeitha. Iawn, dyna ni am I yn ymlaen. Diolch Tudur, ac yn bresennol fewn y casgliad. Nes na ti'n blaen I fama, o'n i'n meddwl, gan bod o ddim wedi bod yma o'r blaen, y basau na I ni gael gwybod rhyw chydig amdano. Ti'n draw I fama, wel mae'r camera eisiau gwybod. Smile, you're on camera. Nes na, wyt ti'n dod yn wreiddiol o Llanddilo? Ie. Na ti, gret. Carmel. Carmel? Ie. Na ti. Mae'r acen yn gymys. O, pam hynny? Mam o Bala. O! A dad o Kent yn reidio, felly mae'n yn gymys. Da fa. O, Bala, gwych. Ac be ti'n bod yn neud blynyddoedd diwetha yma mi, ti'n gweithio I Cymorth Cristnogol rwan, ond ni'n meddwl bod e'n wych cael rhywun o Cymorth Cristnogol efo ni, oherwydd tefnos sydd tan wythnos Cymorth Cristnogol, hwn y ddysgu o'n rhydd ola oedd gynno ni cyn wythnos Cymorth Cristnogol. Ond dweud wrthon ni be ti'n bod yn neud cyn dod at Cymorth Cristnogol a wedyn o'r adeg. O'n i ddechrau hyn, o'n i'n gwneud PhD fe cwrddus I Dr Cynan. O'n i'n tryddiad y gilydd yn y brifysgol. Wedyn, o'n i'n gweithio am gyfnod yn tîm awr Wydbanat. Mam geni William Morgan. O'n i'n blwyddyn a hanner yn y sticks, dim gres. Croesawu 4,000 yn y flwyddyn gyntaf, wedyn nath popeth cael lawr. Oedd swyddi wedi cael ei syndod am Rhys I. A faint wyt ti'n neud nes I hwn? Just dros blwyddyn a hanner. Lle gwych I ddechrau bywyd. Os ynnythu William Morgan, meliwch. A wedyn wyt ti'n briod? Iena. Iena? A mae Iena'n dod o? Iseldiroedd. Iseldiroedd. I'n eisiau bod yma, mae'n tymor rhy dda. Mae'n dysgu Cymraeg. Da iawn. Wyt ti'n dysgu Iseldiroedd? Cymraeg. O, da! O'n i'n dallt yn iawn. A rwan wyt ti'n gweithio I Cymorth Cristnogol, ys bryd wyt ti wedi bod wrthi a beth ydi dy swydd di'n hollol? Dwi'n neud beth o cynnan arfer neud, felly swyddog ysgol I eglwysi a chodi arian, rhywbeth yna, felly dwi'n mynd o'n gwmpas. Wel, diolch I ti am ddod ato ni. Mi galwn ni hefyd a wedyn mi gei di ddod ymlaen I ddarllen ar Norwen ni mewn gweddi. Ond mae'n gret cael Nathan hefo ni wynebau newydd. Mae'n obaith i'r Engl Iesu Grist efo bechgyn ifanc fel yma. Am hodi es i'r peth, gai ddeud o'n gyhoeddus, oedd Nathan rhannu efo fi ar y dechrau rwan, bod o'n teimlo galwad i'r weinidogaeth. Ac o'n i'n gofyn o'n ryw ardal arbennig ar ei galw, a mi ddudodd o Cymru. Reit. Ganon ni yn hael enyn os o llai ffidio'i. Da ni wedi canu hon o'r blaen. Da ni'n mynd at y Golden Oldies heddiw gan bod yma chi Golden Oldie yma. Ti'n cofio hon?
Siŵr bod fi o flaen y camera. Bore da plant, ti'n iawn? Beth yw'ch enwau chi? Be ti'n gwybod ti? Elos. Wel, os ydw i'n gwybod beth fel unrhyw syniadau, oedolion hefyd. Mynydd, da iawn. Ydy yn Nghymru? Na. Pam ti'n meddwl bod e ddim yn Cymru? Wel, yn y Pyrenees, rhwng Ffrainc a Sbaen, a o'n i'n dringo na cwpl o flynyddoedd yn ôl gyda'n had, a nes i syrthio. O'n i'n syrthio, mae ddim yn edrych yn serth iawn, nes i syrthio fyna. A, oedd rhaid i dad, ti eisiau helpu fi, oedd rhaid i fe roi raff, ti eisiau dal yna. A oedd rhaid i fi rhoi ar ôl fel hyn. Oedd e'n embarrassing iawn os yna dringwyr ifanc tu ôl yn gwylio. Oedd rhaid i fi fynd lawr yn ara deg rhywun, gadael ei fynd yn ara deg. So oedd rhaid i fi dilyn wedyn o'r gwylod a mynd yn y dad gyda trad mawr, size 14. Oedd rhaid i fi dilyn yn i traed mwyn gallu cyrraedd y copa yn saff. Mae Iesu Grist yn dweud rhywbeth i ni fel Cristnogion yn di, dilynwch fi. A mewn ffordd, dyna beth dyn ni'n gwneud fel Cristnogion, dyn ni'n dilyn yn traed yr arglwydd Iesu Grist, yn cadw yn ein golwg ni bob tro. Felly wrth i chi tyfu fyny, cadwch Iesu Grist yn eich golwg chi, gwyddiwch i fe, darllenwch ei air, a bydd chi'n cyrraedd y brig yn y pen draw yn Nefoedd ynddo. Felly, na i orffen yna nawr, y stori gloi. Darllen nawr. Mae darlleniad yn dod o Exodus. Exodus pennod 14. Dyna wedi dod awr. Exodus 14. Mae'n darllen. Ond y cyntaf, dyma gair Duw. Yna, dyma'r arglwydd yn dweud wrth Moses, dweud wrth bobl Israel yn droi yn ôl i gyfeiriad Pian Hachiroth, sydd rhwng Migdol a'r môr, ac gwersylla ar lan y môr, yn union gyferbyn a Baal Zephon. Bydd y Pharaoh yn meddwl, dydy bobl Israel ddim yn gwybod ble i droi. Maen nhw wedi dal rhwng yr anialwch a'r môr. Byddai'n gwneud y Pharaoh yn ystyfnig unwaith eto, a bydd yn dod ar eich ôl. Ond byddai'n cael fy anrhydeddu drwy beth fydd yn digwydd i'r Pharaoh a'i fyddin, a bydd pobl yr aeth yn dod i ddeall mai fi ydy'r arglwydd. Felly dyma pobl Israel yn gwneud beth wedodd Moses. Pan ddywedwyd wrth frenin yr aeth fod y bobl wedi dianc, dyma
rhai swyddogion yn newid eu meddyliau. Beth oedd ar ein pennau ni, medden nhw? Dyn ni wedi gadael i'r caeth weisio am fynd yn rhydd. Felly dyma'r ffaro yn paratoi gerbydau ryfel ac yn mynd â'i filwyr gyda'r ger. Aeth 600 o gerbydau morau a cerbydau eraill i gyd gyda canffridog yn bob un. Roedd yr arglwydd wedi gwneud y ffaro brenin yr Aifft yn ystydnig, a dyma fe'n mynd ar ôl pobl Israel. Ond roedd pobl Israel yn mynd yn ei blaenau yn hyderus. Dyma'r Eithtiaid yn mynd ar ei holaeth a'i ceffylau a'i cerbydau ryfel, a'i milwyr i gyd a dod o hyd iddyn nhw yn gwersylla yn Piach a Chiroth ar lan y môr gyferbyn a Baal Zephon. Wrth i'r ffaro a'i fyddin agosau, dyma pobl Israel yn ei gweld nhw'n dod ag atyn nhw. Roedden nhw wedi dechrau am ei bywydau, a dyma nhw'n gweiddi ar yr arglwydd a dweud wrth Moses, wyt ti wedi dod â ni allan i'r anialwch i farw, a fod dim lle yn cadw ni yn yr Aifft? Beth oedd ar dy bendi yn dod â ni allan o'r Aifft? Mae'n union wedyn ni pan oedden ni yn yr Aifft, a rwan i ni fel ati weithio yr eithriad. Mae'n well gwneud hynny na mynd i farw yn yr anialwch. Ond dyma Moses yn dweud wrth y bobl, peidiwch bod ag ofn, arhoswch chi a chewch weld sut bydd yr arglwydd yn eich achub chi. Byddwch chi ddim yn gweld yr eithriaid acw byth eto. Mae'r arglwydd yn mynd i ymlaen drosoch chi, does rhaid i chi wneud ddim. Yna, mae orffen yna. Amen. Dewch i ni wyddio'r yn gilydd, gwiriwng. Ni fel tad, ni'n dod ato ti bore yma yn nerth ac yn enw Iesu Grist. Diolch i ti, a beth ni wedi canu yn barod, fod Iesu Grist wedi gwneud popeth. Iesu, rwyt ti'n ddigon. O arglwydd, ni'n diolchgar bore yma, ein bod ni yn Cristnogion, yn dilynwyr yr arglwydd Iesu Grist. A dyn ni'n meddwl o arglwydd am y byd sydd o'n amgylch ni, yn teimlo weithiau oedd bod ti ddim yn clywed. Dyn ni'n teimlo fel yr un math o mwd y byddai'r Israeliad wedi teimlo yn yr Aifft gyda'r tristwch, y trosedd, popeth yn mynd o'i le fel petai. Ond eto, dyn ni'n gwybod o'r ysgrythyr fod Duw yn gwrando. Dyn ni'n gwybod o'r ysgrythyr fod ti yn Duw sydd yn dwlu troedio mewn i'n sefyll lawr o'r tywyd. O arglwydd, dyn ni'n ddiolchgar, nes di troi mewn i ni, nes di troedio mewn i'n calonau ni fel petai. Ni sy'n credu yn dy fawr. O arglwydd, dyn ni'n gweddio am y bobl yn yr Wcrain. Yn enwedig bore yma, dyn ni'n cofio ein brodyr a chwiorydd sydd yn poeni, sydd yn edrych i fyny ac yn teimlo weithio fod dim heddwch ar y gorwel. O arglwydd, dyn ni'n gweddio fydde ti tywysog tangnefedd yn dod o pethau i ben yna. Bydd tro calon Putin, newid calonau y milwyr arglwydd. A dyn ni'n gweddio hefyd am gweddill y byd sydd yn dioddef oherwydd y ryfel. Dyn ni'n meddwl yn enwedig am Zimbabwe. A sut maen nhw'n llwgu. Mae prisiau bwyd yn cynyddu. A mae bwyd achos Wcrain a Rwsia yn mynd yn anoddach ac yn anoddach fel dominos o arglwydd. Dyn ni'n gweddio bore yma. A wneud i ddim newid pethau. Arglwydd, dyn ni'n gweddio am yr eglwys yma. Gweddio am rheini sydd yn sâl ar hyn o bryd falle, sydd ddim yn gallu bod gyda ni yn ein plith. Diolch dy fod ti wedi addo bod ti gyda ni trwy'r oesoedd, trwy'r ysbryd. Ond arglwydd, ni hefyd yn edrych mlaen. Ni'n gallu dweud gyda'r disgyblion cynnar, Maranatha, Tyr y Arglwydd. Dyn ni'n meddwl hynny yn yr ystyr, dyn ni'n edrych mlaen i weld ti eto fel petai. Ond hefyd dyn ni'n gweddio bydde ti ddim yn anadlu ar ein gwlad bach eto, bydde diwygiad, bydde pobl yn troi eto at yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd, defnyddia ni, fel Cristnogion, i fod yn halen a goleuni yn y byd yma, yn y dinas yma. A helpa ni i fod mwy fel yr Iesu. Dyn
Ni'n gofyn i ni gyd cael yn enw ef. Amen. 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 Diolch i ti, Nathan. Ganddo ni ymwneud arall, o'n i'n meddwl am hon yn arbennig, ganddo Nathan efo ni o Cymorth Cristnogol, ond hefyd oherwydd y sefyllfa i'w Craen ynddo. O'r fath dywyllwch sy'n llethu ein byd, angyfiawnder a gorthrwm a phoen, gwledydd yn llithro i anobaith mor ddwfn, ond trodd tyrfa fawr at yr oen. Gwelant wrth ryfel drwy'r tir, tristwch gorffwylledd ein hir. A bennill ola oedd Nathan yn sôn am Maranatha, tir dadlwydd Iesu. Wel, rhyw ddydd, y bennill ola tydyr, lle mae ni'n mynd? Na ni. Cawn, ia. Sori, hwnna wedi. Cawn fe gael ddathlu, un yn ôl. Cawn fe gael ddathlu yn llawen rhyw ddydd. Pan ddoi nôl, pan fydd Iesu Grist yn dod nôl. Ond nid fel o'r blaen, twyllwch i blanna, daw tristwch i ben, brenhinoedd yn grynant o flaen, cyfeiriad at llyfr y datguddiad ydy'r hwnna. Bydd ein cenhadaeth ar ben, cael weled dy wyneb, heglen. Hynny ydi, efengyl Iesu Grist ydy yn gobaith ni. Efengyl Iesu Grist ydy'r hyn sydd yn mynd i fod ar dioddefaint a'r anghyfiawnder a'r tristwch yn byd ni i ben. Mae Iesu Grist wedi ennill y fuddugoliaeth. Chi'n cofio ei air o'r y groes? Gorffenwyd. Dwi wedi gwneud y gwaith, meddwl. Felly, dyn ni'n chanu o blaen, ond gobeithio bod chi'n cofio.
Listen. Diolch yn fawr am y cyfeiriad. Mae'n fawr gweld gwynebau dwi'n amlwg a gwynebau newydd hefyd. Wel, ie, dwi'n gweithio Cymorth Cristnogol, felly o'n i'n meddwl bore yma, byddwn ni'n dechrau y pregeth gan sôn am tipyn o gwaith ac yna am i agor y gair. Felly, ffocws yr wythnos Cymorth Cristnogol blwyddyn yma ydy teuluoedd yn gwynebu sachder yn Zimbabwe oherwydd yr argyfwng hinsawdd. Ond fel o'n i'n dweud, mae pethau'n gweithygu yna achos effaith yr rhyfel yn yr Wcrain. Bod 7,000 o filltiroedd i ffwrdd, bydd yr rhyfel yn Wcrain yn codi prisiau bwyd yn Zimbabwe. Felly, effaith yr argyfwng hinsawdd hefyd yn Zimbabwe yw bod tyfu bwyd gymaint yn anoddach hefyd, sy'n meddwl un peth ar ôl y llall yn mynd i'r iawn. Mae 7 o bob 10 menyw yn dibynnu ar amaethyddiaeth i ennill bywoliaeth ac ofalu am eu teuluoedd. 7 o bob 10 menyw yn gwlad lle mae tyfu bwyd yn amhosib rili ar y funud. Felly, argyfwng yw'r unig gair yn ddefnyddio nesaf. Diolch, o fi'n gwneud Dyma Jessica, mae hi'n gweithio'n galed ar ei ffermydd ar paru ar gyfer ei theulu. Mae'r argyfwng hinsawdd yn ei pethau'n gletach. Mae'n dweud 1 flwyddyn cawson ni ddim glaw. Byddwch hwnna, ddim glaw. Ni'n gyda'n o law. Llosgodd yr hael tambaeth yn Hyddain union fel yr oeddent ar fin blodeo. Roedd mor boenus yn y galon. Mae sychder wedi dwyn y gallu ddarparu ar gyfer ei theulu. Yn aml mae rhaid iddynt ymdopi ar 1 bolen o uwd y dydd. Hwna ddim llawer, ydyn yn aml yn mynd i'r gwely ar simo gwag. Felly, mae newyn ar Jessica yn newynog am fwyd, ond mae hefyd yn newynog gallu ddarparu ar gyfer y teulu. Yr ateb i hyn yw gledydd gweithio tuag at cyfiawnder hinsawdd. Ond un agwedd holl bwysig yn y gwlad ei hun ydy gweithio gyda partneriaid, datblygu technoleg cymunedol. Mae Cymorth Cristnogol yn helpu nhw defnyddio hadau sydd yn gallu gwrthsefyll y sychder. Felly, chi'n gweld fan hyn, mae'r cnydau yn tyfu yn y pentref yna. Dyma Janet. Mae hi'n 70 oed ac yn 9. Mae hi hefyd yn ffocws o'r wythnos. Mae hi hefyd wedi adnabod adegau o newyn, ond trwy waith partneriaid Cymorth Cristnogol, mae hi wedi troi ei thir sych yn ardd ddigon. Hyfryd. A na i ddangos fideo i nawr sy'n mynd i ddweud yn well na fi. O, reit. Iawn. Os dim sain, O, mi iawn. Na i ddim wneud y canu, iawn. Ond mae'na subtitles, felly. Mae'n bob amser mor hapus yn yr un sylwi, hyfryd. Chi gweld?
diolch i chi ar eglwys hefyd am yr arian ydych chi wedi codi. Chwa mae 5 pint ydych chi prynu tapiau dŵr ar gyfer gardd cymunedol. 50 pint darparu hadau i deulu cyfan tyfu cnydau. Yn unwaith, chwyd, hwnna'n rhoi syniad i chi o ffain mor gwerthfawr yn pob ceiniog ydych chi wedi rhoi. Felly, mae Janet, mae'n dibynnu ac yn edrych ar Dduw yn dydi. A o'n i'n darllen amdani o Exodus. Dwi eisiau ffocysu ar y thema heddiw, o'r prynawn, o ymddiried yn yr arglwydd. Iawn? Gan edrych ar 2 digwyddiad anhygoel yn yr Hen Testament. Yn y 2 digwyddiad, mae themau tebyg yn dod trwy. Yn cyntaf, yr arglwydd yn rhai bobl Israel o Raif i ddechrau cyflawni ei gyfamod a'i hadau. Felly, thema y diwrnod o'r tair, Jehovah Jireh, yr enw hen yna, y Duw sy'n sortio y allan, ie? Dwi'n gobeithio gywir. Felly, dwi'n mynd i darllen Exodus 14, a mae'r syniad o stopio, neu oedi, yn rhywbeth ydyn ni gyd yn cael traffer gyda, ydyn ni. Ac eto, mae'n adegau yn yr ysgrythur lle mae'r arglwydd yn gorchymnu ei eglwys hynafol stop. Dydy, stop. A mae'r ysgrythur hon yn peintio sefyllfa amhosib, dydy. Ar yr un ochr, mae cleifiau cregog, clogwyni, ceirau a chestyll ar ochr arall, a wedyn mae'n môr o'i blaenau nhw, y môr coch. Yn edrych eitha neis yna, oedden ni'n meindio nofio. Ond, falle, wedi'r cyfan, roedd yn ymddangos y dwp o Duw yn arwain y bobl yma, tuag at y môr, ansicrwydd, poeni, yn swnio'n gyfarwydd i chi, bore yma. Rwy'n wrth fy modd yn cerdded o'ch chi wedi clywed yn barod, cerdded mewn dim fil na rhaid. Dwi ddim ond llwyd eto. Dwi wrth fy modd yn cerdded yn y mamau uchel, a mae'n hanfodol ar yw'n siŵr llawer o'n chi'n gwybod ni'n cael rhywun i fynd o'ch blaenau chi, gaib yn de. A o'n i'n cerdded wrth ymyl ffin Sbaen a Ffrainc eto, a dyn ni'n dod i'r ardal yma, a o'n i'n fod mynd trwy'r i bedol yna. Amhosibl. Ond o dad yn dweud, y tywysydd, mae'n ffordd trwy. Ond o'n i ddim yn gweld o'n i ddim yn credu dad. Mae'n Israeliad yn rhywbeth tebyg yn digwydd yn hyn yn ôl. Maen nhw'n anghofio natur a nodweddion y gwaredwr. Yn ydyn nhw. Yn yr ffodus ydych hwn mor anghyfarwydd i ni. Mae pethau ofnadwy maen nhw'n dweud yn adnodau 10 a 12. Chi'n cofio bydde well i ni bod i aros yn yr aif. Maen nhw'n anghofio mor gyflym beth oedd e fel wallgofrwydd llwyr. Ac eto mae'n Moses fel ceg Duw, y tanfigan mawr, yn cyfarwyddo ei ddefed i fod yn llonydd, stop. Basically, mae'n dweud nhw, shut up. Dyna'n gwreiddiol dwi'n credu. Maen nhw'n edrych ar y tonau, maen nhw'n edrych ar y creigiau, maen nhw'n eistio sydd wedi anghofio Duw, sydd wedi bod yn dangos ei hun iddyn nhw. Yn llythrenol, mae wedi bod yn datgelu ei hun, mewn ffordd na byth i ddigwydd o blaen. Dyma'r Duw sydd wedi disgyn o pellter iddyn nhw, sydd yn llythrenol yn arwen nhw trwy'r anial. Dyma'r Duw sydd wedi pasio heibio nhw gyda'r pas cyntaf. Chi'n cofio? Roedd y gwaed ar y drysau Duw yn pasio. Duw sydd wedi ryddhau nhw ac yn dechrau cyflawni ei gyfamod hynafol. Ac eto, maen nhw jyst ddim yn gweld e. Maen nhw ddim yn gweld e. Sylwch yn adnod 13, ailadrodd y gair gweld. Mae Moses yn dweud wrthyn nhw eto, edrychwch, mae Duw eisiau nhw a'r eithriaid i weld ei ogoniant. Yn gynharach yn y Beibl, roedd wedi dangos i'w tad Abraham, un o'i enwau, Jehovah Jireh, y Duw a fydd yn sortio yn mas. A chi'n cofio'r llethrau Moreau, o Duw wedi stopio Abraham doedd rhag aberthu Isaac. Ac
yn dangos i fod yr offrwm wedi cael ei pharatoi yn lle Isaac. A nid yw'r tueddiad hyn yn stopio dy Duw. Mae Duw yn parhau sortio pethau mas. Dyma'r un o'r tueddiadau prydferth hynny, dyn ni'n gweld yn Eden. Dwi'n cofio maen nhw'n trio cyfrau un fyny gyda'r fig leaves. A maen nhw'n trio neud a mae Duw yn dweud stop. Stop. Dwi'n mynd i gwisgo chi a trwsio pethau. Stopio siarad a cheisio trwsio pethau hynna. Byddaf yn helpu. Os ydych chi'n gyfarwydd gyda'r pennod yma yn Exodus, byddwch chi'n ymwybodol mae dyma Duw yn ddatgelu ei hun fel y rhyfelwr sanctaidd am y tro cyntaf. Mae'r adlais o'r frwydr yma yn dangos trwy'r Hen Testament. Chi'n cofio Psalm 46? Dewch i weld beth mae'r arglwydd wedi wneud. Y difrod rhyfeddol mae wedi rwy'n ar y ddaear. Mae'n dod â'r ryfeloedd i ben drwy'r ddaear gyfan. Mae'n malu'r bwa ac yn torri'r we o'r ffon ac yn llosgi cerbydau ryfel mewn tân. Stopiwch! Mae'n bryd i chi ddeall mai Duw ydw i. Dwi'n llawer uwch na'r cenhedloedd. Dwi'n llawer uwch na'r ddaear gyfan. Yr adlais yma o'r môr coch. Stopiwch. Mae Duw, chi'n gweld mae'n malu'r bwa. Dychmygu y bwa yr eithriad yn y môr ynde. Stopiwch. Byddwch yn dawel, derbyniwch fod Duw yn reoli. A wedyn dwi'n mynd ymlaen eto i'r Testament Newydd yma. A'r arglwydd yn dod yn y cnawd. Matthew 8 yn disgrifio digwyddiad amazing ar y dŵr eto. A mae'r disgrifio'n drian llawn panic. Mae adlais o môr coch yna. Chi'n cofio beth maen nhw'n dweud? Chi'n gadael ni marw Iesu, a mae Iesu'n sefyll fyny. Pam ydych chi mor ofnus? Ble mae'ch ffydd chi? Yna cododd ar ei draed a cheryddu'r gwynt a'r tonau ac yn sydyn roedd honna yn hollol dawel. Roedd y disgyblion yn gwbl sylw dan. Beth nawn ni o'r dyn yma medden nhw? Mae hyd yn oed y gwyntoedd a'r tonau yn ddifuddau iddo. Dyma'r un Duw ynde. Duw y môr coch. Duw fan. Felly beth amdano ni? Ydyn ni'n gwybod o well na Duw? Mae Pant y Celyn yn canu'n aml yndi am y ffigwr yma o'r perelyn. Dyna perelyn. Dwi'n colli. Dim os. Yn iawn. Mae'r llun o perelyn nhw le. A mae pob Cristion sydd yn ymddiried yn yr arglwydd yn perelyn, ydyn nhw. Yn anelu am y nefoedd. Nid ffenomen y feibledd yn yr unig yw'r saib yma, yn ein perelyndod. Y syniad yma o fod yn llonydd. Dylai seibio fod yn rhan holl bwysig o'r perelyndod hefyd. Rhaid i ni edrych, mae Paul yn dweud, ar y pethau anwynedig. Mae'r gair yma awgrymu syllu dwys. A mae Hebraeg yn... Wel, dwi'n diawel, pregethu yn Gymraeg. Mae Hebraeg yn dweud i ni syllu hyn o'i fwy penodol yn di ar yr arglwydd Iesu Grist. Yn dweud mae nele fod ein ffocws. Rodwn wrth ffyr yn den, nid wrth olwg. Mae Paul yn dweud, fod trafferthion gwasgu o pob cyfeiriad, dyn ni ddim wedi cael ein llethu'n llwyr. Dyn ni'n ansicr weithiau, ond heb anobeithio, yn cael ein herlyd, ond dydy Duw ddim wedi'n gadael ni, yn cael ein taro i lawr, ond yn cael ein codi yn ôl ar ein trai bob tro. Mae eto mae adlais yn un o'r môr coch, y trafferthion yn gwasgu o bob cyfeiriad, ac eto mae'n Duw ei gymeriad yw God will see to it. Dyma'r Duw sy'n sortio pethau allan. Mae'r adnodau hyn o'r Testament Newydd, unwaith eto, maen nhw fel adlewyrchiad o'r cul-de-sac yn Exodus 14.
Yn Sbaen, yn y pen draw, dyma ni yn y bit na nes i ddangos gynharach. So, dyn ni wedi cyrraedd yr Ibedol. A mae yna drws bach yn y craig y tu hwnt, mae Sbaen. A o'n i'n relieved, mae'n honest. O'n i'n meddwl, oh dear dad, you've lost it this time. Mae'n siarad, mae'n saith sŵs, mae'n dweud, come on, Nathan, mae'n siarad fel coffee. Mae'r lle yma, moving actually, achos oedd lot o'r assistants wedi cael ei sefyll yma. Felly oedd e'n anodd i trio dianc o Ffrainc i Sbaen. Ond diolch beth, oedd ni dianc, o'na ffordd trwy. A so ni'n cadw y llygaid ar dad, dilyn yn ei llwybr a oedd popeth yn iawn. Beth amdano chi? Falle chi'n gwybod yn union beth mae llwybr chi fel. Y heriau, y poen. Dwi'n siŵr bod Janet a Jessica yn rili gwybod beth sydd o'i blaenau nhw. Ond falle bod llawenydd o'n blaenau. Ond eto mae'r arglwydd yn y newid. Mae'r arglwydd dal yn ein tywys ni. Yn adnod 18 yn Exodus yna, mae'n dweud, yr arglwydd sy'n heiddi'r holl ogoniant, sydd hefyd, arglwydd Israel, yn arwain fi, yn arwain chi, a ti. Mae'n arglwydd personol. Mae'r un rhyfelwr sanctaidd a gyflwynir yn y pennod hon wedi trechu gelyn mwy ar ein cyfer, yn tydi, ac wedi mynd o'r blaenau. Chi'n cofio'r enyn a ffydd weler lle, weler tren, yr hoelrwyd adnod wysw nen, y wirion yn y lle. Y ddraig a sybwyd er ei gwyn, cans clwyfwyd dau o'r chwydrodd un. Iesu oedd y fe. Cael ar y croes, Iesu yn sortio bethau mas. Mae Iesu yn sortio cymhechod. Mae'n brwydro ac yn ennill. Ydych chi'n trystio efo yma? Does dim pwrpas trio croesi'r môr coch, trio nofio fe fel petai. Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na fi. Cofio'r enyn mae enw mor aferchol, fel yn crym y storon gref, lleisia gwyntoedd, lleisia tonnau, dim ond i mi enw ef, noddfa gadar, yw y gweith eithaf grym y dŵr. Tarian gadar, yw dy enw, pan bod gelyn yn nesau, o pan celyn yn Exodus, angau hynna sydd yn ofni, angau sydd yn llwfrhau, ti ochbygais, does o'n canu nawr i ni. Felly, ydych chi'n dilyn yr arglwydd Iesu bore yma. Dilyn yn ei llwybr ar petai. Gadewch chi ni i gyd fel Cristnogion, cofio beth mae'r gair Cristion yn meddwl, Cris bach, ynddo, yn gyd fod fel dilyn a trystio fe. Diolch am bod mor aneddgar yn Gymraeg. Diolch yn fawr i ti, Nathan. O'n i ti yn hoffwr fi, o'n i'n dweud bod fi wedi darllen y sawl neu yn bod i'n dawel o flaen yr arglwydd y bore yma. A dwi'n ymwybodol, dwi'n gwybod amdano chi, dwi'n ymwybodol iawn yn bod i'n falle am hyn blynyddoedd, bod yn rhywun sy'n gwneud trwy'r adeg, a dwi'n dal i fod felly, wel, plant a teulu neu. Dwi eisiau gwneud rhywbeth trwy'r adeg. Ac o'n i'n darllen myfyrdod gynharach yr wythnos yma, yn dweud mor bwysig ydy jyst yn dawelu o flaen yr arglwydd. Oherwydd, chi'n gwybod, pan dyn ni'n gwneud, dyn ni'n meddwl na ni sy'n wedi sortio pethau allan. Ond bod rhaid i ni ddysgu jyst yn dawelu. A gadael i ddiw yn harwen ni de. Yr ymddiried mae ti sôn amdano fo. Felly, arglwydd dwi'n gweddio, dwi'n helpio ni i ystyried bod i gwneud yma Nathan ydi rannu efo ni bore yma. Dwi'n gofyn i ti neu i tynnu ni'n agos at ti dy hun a'n helpu ni i fod yn pobl sydd yn ymddiried yna ti
a ddim yn ymwiriad yn y nerth a'n gallu ni hunain. Dyn ni'n gofyn bod ni'n helpio ni fel eglwys i fod yn ffyddlon i ti ac i dy ddilyn di o ddydd i ddydd. Ac i beidio teimlo mai beth ydyn ni yn ei wneud sydd yn cynnal ebeneser. Ti sydd yn cynnal ebeneser. A dyn ni'n awyddus i weld dy waith i'n llwyddo yma yng Nghaerdydd ac yn wir drwy Gymru. Ac wrth feddwl am yr hyn o Nathan yn ei ddweud am teimlo galwad i wedi gyfieithu, dwi'n gweddio dy fendith di arno fo o'r arglwydd. Ac bod Cymru gyfan ar ei galw o, y byddi di yn ei arwen o ac yn ei dywys o'i runion fan lle wyt ti isio fo fod yn arwen dy bobl i glosio at Iesu Grist ac i wasanaethu. Felly clyw yn gweddi ni yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. O'n i'n meddwl peth arall, o'n i'n meddwl wrth wrando ar Nathan yn dyfynnu'r emynau efo Alun wrth i fod bydde. Alun yn dyfynnu'r emynau o hyd ac o hyd yn ei bregethau. Gwych. Reit, ganwn ni yr emyn ola, dyn ni wedi canu hon o'r blaen yn galw ar ddew i ddod a gweithio yno ni a tanio'n calonau ni fel y bod ni yn ei wasanaethu, nid yn y nerth yn hynny, ond yn nerth yr ysbryd glân. Ein tad teyrnasod i yn ein calonau ni. Ydych chi'n cofio ni? Ein tad teyrnasod i yn ein calonau ni.
ar y diwedd. Ac un peth arall, jyst rhag gofyn fod yn ysgrifennydd gohebol ni yn edrych ar yr Oedfa bore yma, heb wyth hapus i ti gwenda yn 60 oed. Sy'n yma, fydden ni wedi canu i fi. Gobeithio gei di ddwrnod da. Wych, gadwch chi rannu'r gras efo'n gilydd. Gras yn harglyn Iesu, a hariau Duw, a chreiddas ysbryd o'r a bod gyda ni o ran hon, hyd byth. Amen. Amen. Diolch. Sorry, no, he's copy a job